Ihe de mát thug Mhionúir Ciarraí agus Corcaigh gaigear a chéile a gréibh na mún ortha ag Electric Ireland agus an cosúlacht ar an scéal go mólaigh an dar an seall na chéile arís sa chlé canis. Mícheála Tristáin a Thom an trátarachta. Pas clisteach an Sunday Michael Horan. Ciarraí bogadh go maith cús na himmarthe Searnais the Craobh White. Leis sin gitóg de ciúis na brogan cansa na meista. Sár cúlína Craobh White. Blochál déanta sig an son. Bhfuil blochál cos istigh tá. Deise Corcaigh dul chuntas an cansa na meisteach sa líontán. Anna chicéireach an son ag Corcaigh agus cúlúntach ag mescala. Móna himar go dtíon taobh sá tá Cathal McCarthy dhéann sé sábháilúnta gur Dave eile seansar cúlín an cansan ag casa leistigh den cúla sár cúlín ag Cathal McCarthy do Corcaigh. Nis an glóir scóir eile beidir cintóg an bú an cansa sleanna isteach aríisteach agus tá deis ar scór an cansa na meisteach de cabhar an fosta cad é mar cúlín an son aríisteach an anadí gá cúlín ag Ciarraí héna seacht ag Corcaigh gá cúlín atra an bua ag Ciarraí ó gáirde agus lótha.